Ekungok, ekungok, hita i manatåtte, maila' ya ta ketungo' i hinasso, tiningo' yan sinangan i fino' håya, ginen i manmofo'na na taotao tåno'. Gi tinituhon, i tinituhon. Gi halom hinasson i Yahululo'. Gi tinituhon, i tinituhon. Gi halom hinasson i Yahululo'. Man e'enao i hinafa siha. Guiya manatakhilo'! Guiya manatakhilo'! Guiya manatakhilo'! Manginen amånu mågi taotao-ta? Håfa chinile'-ñiha mågi? Håfa fina'tinas-ñiha gi ini na tåno'? Meggai fina'tinas-ñiha guinaha i taotao ni manmåtto gi ini na tåno'. Ginen i fina'tinas-ñiha ni manmasodda' na siña ta tungo' håfa kinalamten gi nila'la'-ñiha. I tinige' ni matuge' gi ini na tåno' fuma'nåna'gue hita i nila'la', i hinanao yan kinalamten ini na taotao i tano' siha. Ma tungo' i taotao tåno' manmama'tinas sahguan nengkanno' siha. Ginen i fina'tinas sahguan siha na ta tungo' i manmofo'na siha na taotao tåno' håfa nila'la'-ñiha. Siña ma chule' mågi ini na tiningo'-ñiha ni mama'tinas sahguan ginen ayu na tåno' ni ma dingu gi manmofo'na na såkkan gi tinituhon na hinanao-ñiha gi ini na tåno'. Håfa siha na fina'tinas sahguan guaha gi ini na tåno'? Ta tutuhon gi manmofo'na gi i sakkan i Pre-Latte na hinasso. Guiya ini i fine'nena na kinalamten i taotao siha. I tinituhon na nila'la' yan kinalamten i taotao tåno', guiya ini i ginen 3,000 na gai 500 na såkkan tåtte. Tinattitiyi nu i tatatte na kinalamten i taotao tåno' siha gi i sakkan i acho'låte. Ta tutuhon ta'lo gi i håfa na fina'tinas sahguan siha guaha gi i tinituhon yan sa' håfa i manmofo'na na taotao tåno' na manmama'tinas sahguan siha. Guiya ini i fine'nina na tinituhon, i prelåte na såkkan, anai guaha meggai na fina'tinas sahguan ni manmasosodda'. I fina'tinas sahguan siha gi sakkan i manmofo'na, mamedda', mañatata, yan manmapånas. Manmama'titinas i manmofo'na na taotao tåno' siha sahguan siha ni siña masahguan nengkanno', hånom, yan mama'tinas nengkanno'. Ha fa'nunu'i hit i sahguan i manmofo'na na taotao tåno' siha na siña meggai nengkanno' gi i sakkan i manmofo'na na taotao tåno' siha. Masodda' lokkue' na sumaonao i åfok ni gai hilet agaga' gi i sanhiyong i sahguan siha. Ma ålok na takkilo' na chine'guen fina'tinas ginen i manmofo'na na taotao tåno' siha. Masodda' lokkue' na guaha tataotao guåfak ginen i hagon niyok siha, annok gi i sahguan siha. Siña ha' gi i hilo' i guåfak na mafa'tinas i sahguan siha nu i famalao'an. I tatatte na hinanao gi i chalan na såkkan anai monhåyan mafañågu si Jesukristo, såkkan i acho'låte siha. Gi i tatatte na såkkan gi i sakkan acho'låte siha ni manmasodda' na guaha tinilaika gi fina'tinas sahguan, sa' guaha tiningo' yan hinanao ginen i taotao tåno' siha. Ini na såkkan acho'låte siha, anai dumångkolo i mineggai taotao tåno', yan i nengkanno' ni ti gef meggai. Che'cho' i famalao'an i fina'tinas sahguan, ya meggai fina'tinas-ñiha siha sahguan nu i kanai-ñiha. Ayu na meggai manmasodda', manmayamak sahguan siha gi fanatanan anai manmaguaguaddok i manatatte na taotao siha. Meggai na yiningan sahguan ni annok tataotao taotao siha. Guaha lokkue' siha fa'i ni manmasodda' gi fi'on i sahguan siha. Ya ginen ini na sinedda' ha na'tutungo' hit na guaha tinanom fa'i siha guini na tåno'. Taiguini mafa'tinås-ña i sahguan fina'tinas. Mana'daña' i inai, i edda' fache' agaga', yan hånom. Gi i sakkan i manmofo'na na taotao tåno' siha, i inai ginen i ñañak åcho' tåsi. Gi i sakkan i acho'låte, i inai ginen i åcho' bukån. Maliti i edda' fache' agaga', i inai yan hånom, ya mafalulon tåli ni i kanai-ñiha, ya mana'måhlos. I tali mana'acheton ya mafa'tinas sahguan. Masonggi gi i guafi ya mumahetok i sahguan. I guafi ginen i ånglo' na hågon niyok yan punot. Matotne i guafi gi i sanhiyong gi i mababa na sagua'. I inai muna'memetgot i sahguan ini ni ti umayamak yanggen masonggi gi i guafi. I sahguan ti u kå'ka' yanggen masonggi, sa' nina'acheton maolek ni i inai. Håcha na sahguan i mafa'nana'an Marianas Redware, Sa' annok siha i agaga' na hilet ginen i fache' agaga' yan i åfok. I åfok, i kanai-ñiha i famalao'an, yan i pinu' niyok, a'annok tataotao-ñiha gi i fina'tinas sahguan siha. Meggai siña ma cho'gue ni ginen i åfok, ya ayu na ma gogof adahi nu i taotao siha ini na guinaha siha. Annok lokkue' na gi i påpa'go ha' mana'sasaonao i åfok gi fina'tinas-måmi siha, yan i ånglo' na nilassas i lotes yan mamå'on. Masodda' lokkue' na chumilong i sahguan fina'tinas siha giya Filipinas yan i sahguan i taotao tåno' Mariana siha. Ginen ini na tiningo' na siña ta sångan na fana'an i taotao Mariana siha manginen iya Håyan Kåttan Asia, ya mana'ana'i guinaha siha. Meggai masodda' manmåpe' na fina'tinas sahguan gi ini na tåno' gi i sagua' anai guaha åcho' latte. Guaha lokkue' manmasodda' måpe' sahguan siha gi i fi'on i tasi anai mañåga i taotao tåno'. Guaha finaisen sa' håfa na meggai manmasosodda' manmåpe' na fina'tinas sahguan siha gi i fi'on i åcho' latte? I ineppe sa' ginen i meggai na fina'tinas sahguan nengkanno', hånom, yan mama'tinas nengkanno' siha gi i sakkan i manmofo'na na taotao tåno' siha. Un hinasso håfa na meggai ini na fina'tinas siha, sa' chaddek måpe' ya ayu nu na guaha fina'tinas siha ni siña u tinilaika ayu siha i manmåpe'. I mina'hugua na takkilo' na finaisen i håfa taimanu mafa'tinås-ña ini i sinahguan siha? Guaha fatfat na nina'yi gi i fina'tinas sahguan, fache' na odda' agaga', hånom, unai yan guåfi. I fache' odda' agaga' siña masodda' gi i halom tåno', ya i inai machuchule' gi fi'on i tasi. Yanggen mana'daña' i edda' fache' agaga', i inai yan i hanom, humuyong taiguihi i siña mafalulon. Siña mafa'adamelong tataotao-ña ni siña mafa'sahguan. Siña mayunga' i tataotao gi sanhiyong-ña i fina'tinas, ya yanggen mahatme nu i guafi, ayu na mumahetok ya annok i tataotao. I inai yanggen mana'daña' yan i edda', nina'memetgot yan ma'ok i sahguan. I fache' na odda' yan i hanom, numa'gagai hilet i sahguan. Ginen i hinalom i fine'nana na taotao sanhiyong na tumåya' ñaihon guini fina'tinas sahguan siha. Meggai manmåtai na taotao tåno' siha ginen i minimu yan chetnot i taotao hiyong siha. Ti siña mana'fanmama'tinas i taotao ini na tåno' siha nu i hagas che'cho'-ñiha ni sinahguan, ya ti siña masu'on mo'na i che'cho' ya u famta' gi nila'la' i manmamamaila' na taotao tåno' siha, anai manhålom i taotao sanhiyong. Meggai manmalingu na tiningo' i manmofo'na na taotao tåno' siha. Guaha på'go a'annok kinalamten ni i inadahen sini'on yan inaligao i inadahen i fina'tinas-ñiha i manaotao Chamoru siha. Ya u ta fa'nå'gue mo'na i famagu'on-ta. Mamunhåyan lina'la'-ña. I åpmam munhåyan lina'la'-ña. I åpmam gimågi. Håyi i yuhi, i gumugu'ot, i kulo'? Håyi i yuhi, i tumutuhon, i lalai? Håyi i yuhi, i mamamaila'? Håyi yu' na taotao i mamamaila'? Guiya i tåta gi sakman. Guiya i tåta gi sakman. Agigi ha' i hinanao, i hahana-hu manhongokko guiya, kumåkakka' lalåhi-ñiha. Håfa mafana'na'an i gima'-ñiha? Håfa mafana'na'an i gima'-ñiha? I åpmam munhåyan lina'la'-ña. Gi tinituhon, i tinituhon. Gi halom hinasson i Yahululo'. Gi tinituhon. I tinituhon. Gi halom hinasson i Yahululo'. Mane'ekungok i hinafa siha. Taimehekuk yan taichi. Gi halom hinasson i Yahululo'. Gi halom hinasson, gi halom hinasson i Yahululo'. Taimehekuk yan taichi. Ekungok, ekungok, hita ni manatåtte. Maila' ya ta ekungok i hinasso, i tiningo', yan sinangan, i fino' håya, ginen i manmofo'na na taotao tåno'.